Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabayagan da Grace ijay Visayas. Iti kaawanda iti balayda. Napasamak ti saan arumbeng kada Eddie kan Sara. Nagpakpakasi ni Sara asaan kuman apampanawan ni Eddie. Nadanon nga rod ti isasangpat da Grace iti balayda. Kat naklaat da ito'y iti nakita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagado alupot iti rabaw ti kama. Kaawatan anamurang amin dagiti alupot. Alag ida, taipan ko iti laundry room. Apaya sa bali ti masayop ko nga angot ti bangbanglo. Ha? Adda pa'y lama ti lipstick iti bato na. Jack naka-grocery. Isolakwanak man iti sabon mo, Olive. Adda ka matgaya man, Grace. Medyo nabayagan kayo itinapalan nyo Nabati pa'y ket din ni Mami ijay Taurayan da pa'y ti kanakan na nga agapo ijay abroad. Ayun gayam. Adda ka di pagturugan ni Manong Eddie ijay opisina na? Ha? Apa yan na damag mo dayta? Iso siguro ti pagturturugan na idiawan kayo. Ha? Apay? Man-mano ka di idi nga agawid? Wanmat. No daddo makat bigaten no lumabas ti kotse na ditoy. Inton kwan, mapanmanin. Mapan ka di agsukat no agawid. Ado ti lupot na itirabaw ti Katre. Oh, Grace, naikulang kamatan. Ha? Oh, at iti sabon agat-gatangam. Ngamni saan mo kung mga idandanon kin nila kayo mo ti imbagakan ka. Tapno dinak ungtan. Nalpasan ti duty. Mabalin ka di mapantamanan iti restobar? Ngam, saan mo't asabado ita? Uray saan asabado. No kayat ta, mabalin la tamat. Sabagay. Kaya't kumatama kasarita na imbag ni Sara. Imawag ngamin itay. Kat imbaga na nga da kano importante nga ibaga na kanyak. Matlagayam. No anyaman day ta nga importante nga ibaga na. Mabalin ka di amaamwak tumet. At dayamat may sekreto ken ka. Anya nga tat ibaga na ken ka. Wala. Agrubot ka nga ruden tamapantan ijay restobar. Kalpasan na. Ijay in tumanan ti pagturugan ta. Okay, mapantang nga ruden. Anya ka diti ko na mga importante nga ibagan, Sara. Nagapuak iti Dr. Eddie Calman. Imbaga ti doktora masikugak. Kaawatan ang nagbunga at gusto inaramid ta. Anya? Addan to anak ta? Rumbang kumamaragsakan ka, saan ka di? Nakaragragsakan, tadanton anak ta. Kasano ita dayto yan? Kasano ni Grace kanti anak mi? Di mo kumapakariribukan ti mabalin ang mapasamak. Ti importante, addan anak ta. Kastoy nga ron ti aramiden ta, numasikog ka. Saan arumbeng nga agtrabaho ka pa dito yung restobar? Kasano nga, itigatang ko kadagiti masapsapol ko. No saan akong ngagtrabaho. Mangalak iti apartment apagyanam. Pasaray umay kabisitaan iti apartment nga alaag apagyanam. Ay, anyat pagkaragsakam ha? Nangabak ka ka iti pinustaan? Itati mauding aldaw ko dito yung resto bar. Agyanak pa yan iti apartment, amangura iti panagdakkel ti dyan ko. Apartment kunam? Imbaga ka ni Eddie masikugak. Imbaga na sumardang ako ngagtrabaho dito yung resto bar. Iyalaan na pa iti apartment. Nagasat ka ng gayam. Agsweldo tayon inton malam. Agpakana ka kanin ka ni boss? Wen, madamdam umaynak dagasan ni Eddie dito Itulod na iti apartment ko. Okay. Mamati ka di nga anak na ti sikog mo?
Iso nga ron apa ikatanak dito'y resto bar. Takaasi ka no, ti agbalin nga anak mi. Mapanta ka din iti apartment ako nam, Eddie. Wen, ijay ka nga yan. Masapul nga nadam ti bagim. Tapno na salon at to ti anak ta. Kasano dagiti aramatan ijay. Dagiti alikaman ti kayat ko asawan. Saan mo napagparikutan deta? Ang dami ni Jayan. Kayat mo asawan? Nakagatang kan? Wen, anda inawagak ka nang i-deliver ka dagiti amin agamit iti kusina kan salas. Ikang kalangan iti igatang mo kadagiti kasapulan pa eh. Thank you very much, honey. Ay, ayatan ka una eh. Intang Ruden, tapno makitam ti apartment. Magagana naklakat nga ron ang makakita iti bagbagam nga apartment. Nagpintasan, honey. Itakla nga mapadasan ti agyan iti apartment. Kwarto lang ti abanga kapag giganan mi. Ita, apartment. Nalawa pa iti sala. Bukod a kwarto, kusina kan aminan. Basit lang da ita, nagpaay iti anak ta. Ay ayatan ka unay, Eddie. Ikarik apag serbian ka iti amin a puso. Ala, mapanta ni di kusina. Tapno makitam dagiti gamit ijay. Okay, mapantan, honey. Wow! Nagpintasan! Kursunadak ti Maris ti Ref a ginatang mo. Green? Paboritong amaris ti green. Nasayat mo ta magustuhan ti ginatang ko aparakin ka. Hello, darling. Ayan mo ka di, Grace. Malaman Apay adi ka pa'y nagawid, darling. Ayan mo ka di. Ay? Adda kayo ka din dito lugar tayo? Saan ka kuman nga awagan? Tapno ma-surprise ka inton sumangpot ka. Ngam di ka matla agawid din. Maturog ka di iti imbaga ni Olive a pagturturugam? Ha? Saan, darling? Diya ka mo nga da kayon. Urayan da ka. Umaya kon. Asino ti mawag? Tagdardaras ka matapumanaw, honey. Ni Grace, si Mang Peddan. Masapol nga agawid akon. Ayan nga iti kunam nga ibatim apara iti kusina. Mabit lang ta ibatik. Tay nakon. Inton bigat ka nga agawid, honey. May sak dito inton rabi. Saan mabalin ang maturugak dito eh? Tas si Mang Ped gaya man da Grace. Kabutang mo ka din ni Grace, honey. Saan ko akabuteng? Ala, ditakan. Mapanakon. Pimanawan ni Eddie. Madlaw nga ay ayatan na launay ti agnagan iti Grace. Nga, sana mabalinda ito eh. Masapol nga artapak dayjay ag Grace. Tapno siyak ti ituloy na akas asawa na. Makita no asino tinalalaing. Masapol asyak ti mang tagikwa ni Eddie. Kanti kinabak nang na. Nagmayat, daytoy ayan ko nga apartment. Ni Adrian. Hello, Adrian? Nakaawag ka man? Hoy, Loka. Di ka mo't agipadamagan no kasanot ti agyan iti apartment. Enjoy kayo kadi kundi Eddie? Nakatugawak anak kadikwatro itinalamuyot a sofa. Angan, masurunak? Ta inawagan ti agnagan iti Grace ni Eddie kat nagdardaras a rimuar. Kaya't maasawan, pimanawan dita? As in, agmay-may saka iti apartment mo? Kasta nga rod, no saan ko mga imawag ti bruha, kadwak ko maita ni Eddie. Anya nga rod, kat bumulbulod ka laang. Sana balik, ta adda ka dita apartment mo. Masiguradok a kompleto kay ti appliances dita. Wan matkit di, ang masayang, ta saan asyak tinagbalin nga asawa ni Eddie. Siyak kumatibak nang, saan kat adayjay a Grace.
Naggapom ka di, darling. No saan ka nga inawagan? Saan ka kumapaya si Mangpet? Saan man, darling? Adda lang amin impa-repair ko itilugan. Naimbag ta nakaawid kayon. Mailiw ako na yan kada kayo. Kasta kami mat iti anak mo. Mailiw kami kan ka. Iso a pinanawan mi pa ni Mami iti Visayas. Sumaro nun tulaangan. Kumusta mo tinapanan nyo, Ijay? Daddy, nasulinak ijay. Awan pa'y signal. Diyak pa'y makaayayam iti cellphone. Di ka pa'y maawagan. Boring ijay. Ngam kasjay ti biyag mi di ubing kami pa eh. Awan ti cellphone, iso ati ay ayam mi kat patentero. Sigking, linnemangan ken anya pa'y dita asan a cellphone. Iso ti ay ayam da ijay, Daddy. At dapat di kugtaran da tilata. Inton maitapis, mapanpidoten ti maysa. Sakbay ang mapanagbirok iti kadwana ang naglamang. Kasjay kami di ubing kami, anak. Ita, panay cellphone lang ang tigam dagiti ubing. Apay nga dalam mati lipstick iti polong. At dapay sa bali abang banglo na sayup ko kadagiti daduma abadong. Lipstick? Amang ano tayo nadungpar ko a babae di magmagnaak. Amang ano na isagid ti rupa na itibadok. Kasta ka di. Sige, nakasaganan ti lamisaan. Intay manganan, kalpasan na makasukat ka. Sigurado man na mabsugak ita. Tadan tinalaing agluto iti naimas amakan. No saan ka lang ay ayatan, saan akon nagluto, tanabanugak iti biyahe. Kayat ko lang amin amabsog ti asawa. Agyamanak, darling. Kailiw ka, ken tinaimas a lutom. Saan ka kadimot lang ang nagaramid iti may kaniwas? Kabayatan nga awan kami kani Eden? Anya ko maamay kaniwas, darling. Ala, intayo kat manganen. Tani, mabisina kon. Hello, Lola. Adda ka kadidita ili, ta nakaawag ka? Wan, apo. Intuludak dito'y ili, ta umayak batan dita. Mapan kayo ka din ije pantalan, Lola? Wan, apo. I-text ko no niya nga oras ka agrubot ti pagluganak. Wan, Lola. I-text siyo no makadanon kayo manan iti pantalan. Kan, no aglugan kayo iti bus. Wan, apo. Ibagam ka ni Mami, tasabtandak to, wan? Wan, Lola. Ibagak to ka ni Mami, tas sumabat kami to ije terminal ti bus. Wan man nga rod, apo. Sige nga rodin, Lola. Bye! Nagpintas mo't ngagpaiso na ito apartment mo, friend. Naglawa. Maragsakan ak unay, tanamati ni Eddie nga iso ti amati si Kugko. Nagswerte ka. Ako ka. Makitkitam ka rin pa na dyan nga amat ni sikog mo. Uray saan ko na makitkita? Awan tumatlat sirbi na tao. Manglilipot. Imbaga, tada ni Eddie amang itak dari ti inaramid ti langgong. O dapay apartment mo adi na oras. Kompleto pa iti appliances. Iso saan ko apaluspusan tinaimbag agasat ko iti sidong ni Eddie. Bongga nagpaiso tinasaraka mapagbakasan. Aging gat kaano nga tada ito. Ha? Anyat kayat mo asawan? Nungay maduktalan ti asawa na, kat idarum na kayo. Kulong ti pagtungpalan nyo. Adaman damaga, Grace. Dinamag mo ka din kin ni Manong Eddie no nagturturugan na idiawan ka? Amang ano iti bakante a kwarto iti opisina na. Adapay dakkel a sofa ijay, amabalin na apagidaan no kayat na. Kasta ka di? Ay, kas lang amin addam adi ngagparparik na kanya. Anya ko maday tang agparparik na kan ka? Narigat nga min ti agsasaong. Amangan no agkibaltang ti atap ko. Kasladamot atap ko apalso mapaspasamak. No si ka ti pagaramidan ti asawam iti may kaniwas. Anya ti ramidam? Anya may kaniwas ti kayat mo asawan.
Kas kumaiti agbabae. Apay ko mga agbabae, kat sa anak mat nga agkurkurang kan kwa na. Imposible, ang mapasamak dayta, Olive. Ring-aring ti cellphone ni Eddie. Adan sapay lang iji banyo. Mami, nalipatan samat ni Daddy ti cellphone na. Napan ka din iti opisina? Ada pa iji banyo, anak. Kitaan ng tulangan, inton madamdama. Kitaan nyo ano anya day ta, Mami. Amang ano emergency. Anya nga ta, ti makita ni Grace iti cellphone ni Eddie. Papagayam, di uliwaya na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Reputaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.